Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengkong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saiful Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saiful Hajat sekeluarga beserta para tamu dan undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Peristiwa Kepala Kuli Tanjung Priuk. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti jalannya cerita ini dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Baru keluar dari rumahnya. Gede ambek nih si Arjun. Apaan lu, Mat? Ngeliatin gua belatat-belotot lu. Gua keluar ngeliatin gua lu. Emang gua pacar lu diliatin? Hah? Wah, itu sekalian dah, itu gak apa-apa itu. Besok lebaran aja pas nih. Waduh, gampar pindah agama. Mau lo, gua gampar pindah agama lu. Gua masukin dulu kalau bodoh. Waduh, baik, baik. Sebut namanya dong. Gua lupa. Iya. Golok gua kalau belum gua sebut namanya kagak bakal masuk. Iya. Siapa sih namanya? Lu pengen tahu namanya siapa? Iya. Ini golok gua boleh nemu di Kali Jodoh. Kali Jodoh. Malam-malam. Makanya ini golok gua namain si Jablay. Waduh. Golok dinamain si Jablay. Jablay, masuk ya. Waduh. Jualan balon bisa-bisa. Ah, nurut sama apa kata gua. Iya bener. Pusing malam ini pala gua, Dok. Ya, pusing kenapa emang? Lah, pusing gua sama calon mertua gua. Emang kenapa calon mertua? Emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso kali. Pala lu tukang bakso lu. Kan orang Jawa mah tukang bakso biasanya. Calon mertua gua dagang lato-lato. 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 Aduh, Sukma dagang lato-lato. Ya, bukan si Sukma. Oh, iya. Lagi, si Sukma dibawa-bawa. Dagang bakso dia. Oh iya. Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa? Ngomongnya mah begini, Dok. Bagaimana? Nyoresut, deh, punya mantu om preman. Maning maning man, maning maning man. Waduh, apa dia sing mendem? Ah, barangnya kali kependem. Boten ya. Iya, ini yang dikatakan si Arjun. Jago rampok begal, udah jadi pekerjaannya. Belum sambar pada kawan, mukir pendapat selagu-lagunya. Rasa Arjun tes pendapat tidak kurang sesuatu. Baik, samper pandai kawan. Wah, salah apa dia? Nggak ngomong. Limpat, limpat. Mik dipelototin. Wah, ngomong lagi. Waduh, ganggu kali ya, nggak ngomong sih. Oh, tukang kentang. Kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lubang di tengah muara, berangkat ke sarang, tengok rumah tangga. Oh, kirain ganggu. Di malam sobat pasang kuping biar terang, saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bapak. Wah, tukang keromong lagi. Ngeliatin gua loh. Gua telem saya. Macet terkenal anak dari celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Ini malam pikiran macet lagi mungsang mangsing mikirin nenek-nenek di rumah sakit kencing. Kenyangan kalau itu mah, banyak jengkol. Jengkolan kali. Enggak. Siapa nih tukang keromong? Ini, waduh, dia mau turunan. Wah, temen lu? Hah? Temen lu? Komandan. Polisi, polisi. Jangan main-main sama tukang keromong, man. Terkenal dia. Kenapa dia? Tukang teluh. Tukang apa? Tukang teluh. Kan gue paling takut dong sama begituan. Iya. Ini nggak kerasa datangnya. Dia mah ngumpulin teluh. Iya, tahu-tahu. Teluhnya nggak keluar banyak-banyak sampai ngondoy. Tukang gendang siapa nih? Hah? Tukang gendang. Tukang gendang. Iya. Iya, teman si Nanang, no. Tadi dipijitin si Nanang. Si Nanang? Iya. Gua kira siapa kali ini. Gua tahu dia anak ciri-cirinya. Iya, iya. Iya. Pimpinan Sakera. Pimpinan Karera. Oh Karera, ya jadah itu mah. Kampung apa dok? Ini kampung Rawa Indah. Kalau dulu seingat gue ini kampung-kampung Rawa Jinjet. Iya, Rawa Pincang. Hah? Rawa Pincang. Iya, Rawa Pincang sama Jinjet sama-sama miring. Oh iya. Iya. Jinjet sama Pincang yaitu temennya 11-12. Kampung Rawa Indah. Pincangnya udah nggak ada. Iya. Yang pesta siapa dok? Yang pesta Bapak Lurah Rasidi. Bapak Lurah Rasidi. Iya. Kini. Iya. Temen gua. Waktu di pasar dulu dagang bareng. Oh dagang. Dagang gua. Iya. Loh, Dagang. biar katanya gua jagoan jawara. Dagang apa tuh? Dagang balon. Iya. Ngomongin Pak Lurah dia dagang balon. Ya kalau Pak Lurah mah dagangnya lain. Dia Iya, di samping gua Pak Lurah. Dulu dagang gua di sampingnya dagang balon. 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 Orang mulut gua pat kembung kempes kembung kempes. Dulu belum ada kompaan gua tiup. Hah? Tuh. Siapa dok? Pak RW. Pak RW. Iya. Sumur SBR yang punya bling-bling. Mana samperin dulu. Sekalian tuh kita super. Wah, duit DP tuh. Buat yayasan. Pak RW Subur mau bener jangan ngasih ini mah dok. Iya. Yang ini nih. Kenapa buat bayar yayasan? Kata dia tuh buat bayar yayasan. Masa 2.000? Atau pengen diudak-udak bini gua. Oh, Mandor Idris. Iya. Kayu besar. Orang Kamal ini. Antoji kayu besar ya. Kenapa? Atau yang ngono ngasih duit RW Subur 2.000 buat bayar yayasan. Iya. Lah ini Mandor Idris katanya bandeng berapa dulu di Kamal. Emang gua tukang lauk. Oh, bener. Baunya kecium dia. Iya, baunya kali ya kecium. Ucapin dok. Iya bener. Pemberian teman kawan semuanya. Iya. Yang namanya kecil besarnya ucapin. Iya. Ucapin walaupun gua geblek-geblek juga dok bisa. Iya. Alhamdulillah, wa bisyukurillah, wa nikmatillah, Iya. la haula wala quwata. Kalau ada Pak Lurah ini tambahin lagi lah. Bisa itu ya? Ya bisa dong. Oh bisa juga tapi geblek. Geblek PA nya. Atau bukan bayar yayasan si 2.000. Udah ketahuan Senin kemarin gua 270. Iya kaki masih pada jinjet. Ngegebrakin panggung bareng pagi-pagi kepucek mata udah bini gua sekolah dong. Oh, iya. Sekolah nggak pakai buku. Lah bini gua mau sekolah pakai duit PA. Bini gua mau orang PA. Atau sekolah si ongkosnya banyak 260. Sekolah apa ya? Itu hari Senin, hari Rabu lain 260 lagi. Oh, iya itu. Kata gua sekolahan torek begitu. Sekolah dong bini gua, perkumpulan sama ibu-ibu. Wah kata gua bini gua hebat nih. Iya bener sekolah. Lah orang nyari ilmu apa baik ya. Iya. Apalagi pinter nanti siapa tahu ibu gua jadi ibu lurah. Lo kalau sekolah, ya pinter. Lah, cuman ini mah sekolahnya yayasan. Iya. Sekolah MBK. Oh, MBK. MBK. Tahu yang sekolahnya Rebo, Kemis, Senin. 460 2 hari habis. Iya. Coba sekarang bini gua dok, setelah jadi sekolahan sama kumpul ibu-ibu jadi PNS. Waduh. PNS. Pegawai negeri sipil. Ah, bukan. PNS. Iya, pegawai negeri sipil. Bukan. Habis apa? Pengangguran nunggu sore. Lah ya PNS. Lah kalau misal kata lakinya pulang nggak bawa duit, digedik sama kokopra. Lah ibu tertawa merasa bu? Hah? Orang sini mah nggak ada dok. Nggak ada. Orang kampung Tanah Merah Rawa Indah tuh Pak Haji. Oh. Gara-gara yayasan ditambahin lagi tuh. Pak Haji Ali. Iya. Satu kampung dia emang. Satu kampung dok. Dia di Cengkareng, gue di Kosambi. Pak Haji, makasih Pak Haji Ali. Rekan kita dari PKLB pencinta kesenian Lenong Betawi. Pak Haji Ali dari Haji Ali, lumayan dok. Iya. Yang namanya kita banyak teman bergaul, ya bini nongkrong sekolah nggak malu, besok baru dapat 52.000. Bos Bonteng ada kawan gua dok. Iya. Jarosata di sini ada. Tuh. Jarosata. Bener. Lu tahu nggak? Jawara. Bang Abdi kawan gua. Bener. Duh. Kawan banyak saya. Kenapa? Belum ada yang nganterin rokok. Itu tadi. Iya udah ya. Nah, ucapin makasih buat Pak Haji Ali. Tuh, Haji Namin tuh. Nah, mana Haji Namin? Itu. Yang mana Haji Namin? No, pakai topi hijau no. Pakai topi hijau. Oh, Haji Namin itu Haji Namin. Tuh, woi woi woi. Wah, orang PA nih liwatnya. Iya, yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaannya Mat Ceplek. Mat Ceplek yang tersebut preman memegang jabatan di Tanjung Priuk di pasar dok. Gua tinggal di pasar. Waduh. Tidur di pasar. Makan di pasar. Kentut, kentut bawa pulang. Yang tahu gua kentut di pasar kalau nggak diledokin tomat tusuk gua. Ikut dengan kawan gua Bang Bosek namanya, saudara yang paling tua, kawan si Arjun, si Laut. Tuh, gua kira nganterin dok duduk. Sebelum Mat Ceplek tunggu pandai kawan berangkat ke rumah Bang Bosek, mau air pendapat gedor bumi lempar kepala bagaimana? Cukup sadar buka langkah. Di hari tunggu pandai kawan siapa yang sanggup. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lo, kawan lo. Ya. Lah. Wah. Kenapa lu lari? Pengen tahu gua kagak lari, putus kaki gua bego. Tahu lu lari. Kalau nggak lari ukurannya masuk ke rumah sakit insana insani. Insana insani bego. Insana insani emang lu kira obat turun panas lu. Ya, gua yang penting ada minyak aja. Ini kumis gua ngomong-ngomong nyangkut sama rambut ini. Cuma masuk kumis nyangkut sama rambut. Lu kumis saya pakai nyangkut sama rambut lu. John, ya. Lu, gua, lu pikir siapa? Kabar apa lu? Gua, bawa kabar apa? Emang gua tukang koran? Ya. Lah bukan di tukang koran aja yang buka kabar. Lalu juga kawan gua sampai tujuan lu kan ke rumah gua bawa kabar. Tuh udah lah jangan marah-marah. Lah bukan tuh gua bukannya marah, Mea. Masa jago nangis, bego? Nangis! Lu mah. Oh, ya. Tapi masa gua juara nangis? Ble. Ya. Ini begini, Ble. Besok gimana? Besok udah. Nggak usah dipikirin besok. Soalnya lu hari ini aja belum tentu hidup lagi lu. Ayo. Umur nggak ada yang tahu, Ple. Kali ini aja lu abis ini masuk ke dalam. Ini bener-bener dah. Betul begitu? Si Uki aja bilang betul lu. Gua mau belum ada tulisannya dari sono belum. Mana tulisannya apa orang kata lagi segera lu. Belum ada catatannya, yang ada catatannya tuh tukang kromong. Ada catatan dong lah. Gua mau belum dicatat. Kali aja lu abisnya nyungsep lu. Lah tadi kan gua mah lewat, udah nyadarin. Di sono Allahu Akbar Allah. Di sono. Sono. Lah udah gua kehujanan ngedengar takbir gua. Nah, masih ada dangdut tuh. Itu dangdut apa itu? Dangdut apa? Kalau nggak salah tadi JRB tak apa? Lu katanya mau nyawer. Jarobari. Nyawer tadi gua habis 6. 6. Oh, 600. 6. Oh, 6 juta. 6. Ya 6 juta. 6. 6 apa lu? 60. Orang organ CS gua Jarobari itu mah. Nah, ini begini, Ple. Iya. Gua di rumah tangga lu, gua mau nggak mau banyak basa-basi. Lah, ngapain lu ke rumah tangga gua bawa-bawa nasi basi? Oh, yang begini bener budak jadi temen aja bolot lu. Lah itu lu tadi basa-basi. Sini lu kuping lu, gua korek pakai cangkul lu muka lu. Ayo. Nih. Basa-basi, bego. Lah pinter mau gua kayak dokter Ahmad Yani. Lu mah udah lewat. Ya terus apa kabar lu? Gua ya. Datang ke rumah tangga lu. Gua mau ngajak lu. Ngajak gua kemana? Ke rumah. Gua belum dibayar sama si Asmat PA. Dengerin gua dulu, tolol. Ini bego nih remjadah nih. Gua mau ngajak lu. Lah iya ngajaknya kemana? Ke rumah kawan kita. Oh, masih ada kawan kita? Masih ada si Laut. Si Laut? Ya. Katanya mati. Laut orang katanya mati hidup lagi tuh dia. Ayo, si Laut bener bininya mah cakep. Oh bener bininya. Si Laut. Iya. Iya, emang kalau si Laut mati bininya gue yang ngawin. Iya, bini temen bego. Oh, iya. Enggak jadi dok. Bininya kerja di pabrik mainan. Jadi gimana lu mau? Lah sekarang begini. Iya. Lo udah terlanjur datang ke rumah tangga gua. Iya betul. Hah? Iya. Melainkan cerita omongan yang lo adakan di depan gua. Iya. Ini hari jangan lama. Oh maksud lo? Di rumah tangga gua samper si Laut. Oh kita samper si Laut. Ayo dah. Ayo, gua iring dari belakang. Baik nih hari. Berangkat iring si Arjun ke rumahnya si Laut. Banyak orang. Why. Wahan! Si Laut! suka mainin dongdot. Maininnya jablay. Pasti. Kecil orangnya. Udah pasti. Kuntet. Ya. Apa lu kasta? Jago si laut jago. Kecil Bukannya orangnya. Kuntet. Kecil orangnya sama kuntet. Tapi gua jago dok. Jago. Ongkorongok dong jago mah. Lu kira gua 28. Mandor marmat. Rekan gua. Iya. Temen-temen dari PKLB. Iya benar. Aman. Dikasih sebungkus. Bungkus ya. Ya, makasih Bang. Ayat. Yang namanya pemberian dari temen walaupun sebatang tetap gua terima. Betul. Enak dok. Mantap, rokok boleh dibagi. Bukan begitu dok? Isep lagi dok. Sial. Ilok rokok belum gue isep udah ngeduduk duluan. Isep tuh. Tapi ada rasa sepet-sepetnya dikit ini rokok. Begitu lah. Diapain ini rokok mat sial? Tadi megang minyak angin sih dia. Pedas sedikit ini mas, sial amat. Isep. Enggak lah, pedas. Pedas. Sekali lagi. Kalau gak percaya nih, lo gak percaya nih. Tuh, Pak Haji Ali tuh. Apa? Temen gua dari Cengkareng, Bapak Haji Ali. Sehat Pak Haji Ali. Iya. Ampura baru kali ini naik lagi. Ya sibuk buk kita. Salim dulu. Alhamdulillah. Sehat. Pak, mana lepas ya? Bapak. Bapak siap. Gue bagi rokok ya pakai jembat-jembat terjadi amat. Pak Haji Ali, makasih teman rekan-rekan dari PKLB 100.000. Gue ucapin alhamdulillah. Iya. Biar berkah. Ah. 100.000 dok. 100.000. Lu mau? Mau. Rokok apa duit? Apa aja dah. Ah, janganlah. Sapira hilang. Gua kantongin. Duh. Senang ini hari si laut main di rumahnya Bapak Lurah. Lurah. Hah? Bapak Lurah. Gua mah kagak bisa ngomong lurah. Bisanya ngomong rurah. Banyak kawan-kawan dari PKLB Bersatu yang dari Kulon, dari Wetan udah pada nyampe. Baru 50.000 dok. 100. Belum yang lainnya. Iya. Iya. Si laut biar jago, kecil jago, kawannya banyak. Ya. Nih orang pincang rawa, udah pasti pada kenal sama si laut. Bener. Kenal. Tinggal ikat doang. Ah, jago gua dok. Jago nggak ada duanya. Punya kawan banyak. Banyak. Punya pimpinan banyak. Kagak dua, kagak tiga. Kagak dua, kagak tiga. Dua, tiga. Monyet itu mas sial. Apaan? Gua keluar pasang bang, gua keluarnya monyet. Rem dadah bener. Iya, omong punya omong ini hari. Belum berangkat pimpinan. Tunggu pada kawannya. Uji pendapat ini hari sejadi-jadinya. Jombang. Jadinya ntar sama pimpin. Baik ini hari belum sampai pimpinannya. Tunggu pada kawan. Waduh, kayak Yo, kawan gua rada elor nih dikit nih. Si Nanang kali itu. Atuh lu kan jagoan jendahan. Lah emang gua jago. Lah jago jalan lu kayak si Resti. Apaan si Resti lu? Jalan jago tegak dong pasang dada. Lah gua tegak pasang dada tadi. Atuh masa jalan jago. Bego nih kata gue punya temen nih satu nih. Jalan jago tegak pasang dada. Lu contohnya gua. Coba gua lihat. Hah? Rokok. Rokok apa? Gua ajarin lu minta rokok kasih dodo dia aja dari gua. Abis gua kemarin nggak pakai rokok. Lu mau rokok yang ada kapasnya? Rokok yang ada kapasnya? Iya. Mau gua coba. No pocong lu isep terjadi kuntilanak. Rokok ada kapasnya. Nih ke Mai Selawur. Ini namanya? Iya. Udah sampai. Coba gua ketok sama gua. Pelan-pelan. Pelan kita si laut ini ada elor dikit. Elor. Iya. Ketok nih. Ketok. Bud. Ya, binatangnya main di sawah, mau uang ke rawa berem. What? Atau dulu binatangnya main di sawah. Binatang main di sawah. Mau uang ke rawa burung. Bawa uang ke rawa burung. Usek keluarnya lenci. Oh lenci. Atau apa lenci main di sawah di atas gula. What? Ya. Keluar lu. Kawan lu. Ada sepatu, ada sepatu. Kalau memang kawan daripada si laut silakan masak, masak. Masuk, bego. Ya kayak orang-orang. Masak, masak lu. Siapa lu? Bud, Oi, gua. Oh. Muka lu diraup kayak uduknya Pomar lu. Buset, dikira gua uduk kali muka gua. Ai? Mana tuh anak? Lah PA amat lu. Lah bukannya diraup lu diem aja. Itu bang, ini didorong sama dia, sial. Atuh buka dong. Bagaimana cara? PP 23. Iya, benar. Mana? Kebanyakan ini. Taruh sini satu. Gara-gara ngasah golok gua dapet tiga biji. Sama si Dis dibagi. Makasih Dis. Gua umpetin dulu. Di sini jangan jauh-jauh. Ngumpetin sama dia dipasukin. Dapat mah. Kagak inget sama temen. Ya kan kalau dapat apa-apa dibawa pulang dijual di rumah. Iya. Jadah. Dikasih bukannya buat diminum, dijual sama dia. Mana tuh? Hut! Hei! Ini lo. Lu mikir ini urusan bos sama si Laut. Siapa lo? Lihatin Jun, asmanya kambuh. Hari emang lagi gue incer aja bukan? Kaki gua angot sial. Hari udah mati sekalian. Asam urat gua kambuh. Bisa terus kalian. Rendah. Dari Ki, emang sial punya temen kayak begini remjadah bener. Kenapa gua disial-sialin loh? Lah emang sial lo. Maksud lu apa pakai ngomong sial? Lah gua mau kemarin sengaja. Yang namanya temen punya tenda, punya organ. Ngapa ngamalin gua lo? Emang apa? Organ barata biduannya bencong semua. Tuan rumahnya mintanya bencong semua, bego. Masa iya tuan rumahnya minta bencong gua bawain perempuan? Halo. Ya bencong juga kalau malam sama perempuan, sial. Bukan, itu mah setengah perempuan setengah wadon. Lana. Apa lo? Maluin lo. Udahan, yang namanya organ barata bidu udah bencong semua, pantatnya pada lincus. Tenda. Kenapa? Mana pada bocor, balkonnya pada rombeng pantat sebelah. Kok lu ke situ-situ lu ngomong? Bacain. Tenda mah mahal, bro. 27 juta. Bener taman mah bagus. 8 meter. Nah, terus? Dan bunganya asal orang habis pesta dia mungutin. Terus? Habis pesta dia mungutin ditaruh kalau misalnya kata tenda dia main buat bunga kembang tamannya. Lama-lama gue bacok lu. Sial amat lu. Sial. Lu pakai ngomongin rahasia gue lu. Sial amat lu. Lo bisa jadi, jadi. Kan gak ada amat. Lalu marah. Kering. Kagak senang gue diomongin ini hari. Lo pegangin baju gua. Babai ada rokoknya dulu. Hilang bukan pajak mah rokok temen gue diambil. Weh sial, baju lu sama itu sama gua. Udah bayar belum lu? Hutang sama gua gocap lagi lu sial. Bayar sekarang. Udah bayar belum itu? Belum. Buset, emang baju kenapa itu? Pimpinan ketua pesen gua baju kaos. Oh kata dia tuh. Baru gedepin gocap lagi di utang. Sial kali lu. Remjayah lu. Bayar sekarang sial. Tadi dapat dari Bapak Haji Ali gocap. Bang Pejek. Bodo amat. Pimpinan siap. Dia pojok lagi 6 dijualin sama dia tuh. Gue nyesel cuy pakai kaos ini bener lah. Tahu dia ada gue nggak pakai, gue bakar nih kaos. Kan lu ngomong begitu? Habis diungkit-ungkit punya utang. Gue cop lagi bayar sial. Jangan batuk. Jangan batuk. Setruk lu nggak boleh. Begituan. Setruk. Jangan. Hei, PA dulu. Laut PA. Setruk lu makan gituan. Biarin yang bawa gituan setruk juga ntar. Bilang. Gua kantongin dulu. Kantongin. Makasih buat. Jadi lu kesenang. Dulu gua mau ngucapin dulu. Dari Bang Pejet yang punya Betawi Cengklong. Pejet. Teman-teman komunitas gua banyak di mari. Bukannya Bang Piet. Pejet itu. Pejet. Apa? Bayar gocap. Hei, Rod, dia juga sama. Punya rasa malu, apalagi teman gua banyak. Apa? Hah? Apalagi lu yang namanya diungkit-ungkit biduan bencong mulu. Ah, hah? Lu mau marah? Lu jelas marah. Ayo. Ya gua gara-gara baju lu. Lu liatin. Lu bawa ke rumah sakit Insana Insani. Usara Insani bego. Awas lu gocap lagi ke dibayar, awas. Ring. Ring. Kalau bininya nggak kerja di pabrik mainan nggak kawin. Dari tanggal 15 Lebaran baru ini ketemu lagi nih gue. Si Laut. Sama-sama dari Kulon. Kulon. Dari Kampung Mayu Kulon, PA. Sami apa? Sami mah wetan. Ini gua ngomongnya apa? Kulon. Bacotnya bau menyan dong. Udah berantem bego kering. Ayo. Ring. Bapak-bapak, ibu-ibu saksikan topeng monyet lagi berantem. Ayo, sama-sama PLKB. PLKB. Ring. Laut kering. Ya terus play, ketokin aja play. Baru ini lagi dia melenong. 5 kali pala gue peletak, play. Orang berantem dari kosong. Dari nol. 5 kali pala gue dikita. Nah, apa Lawan. Tuh. No. Jarin, aduh, napa, aduh, setruknya makin parah. Udah, Garin. Enggak, gue masih setruk, Bu. Hah? Iya, kantongin dah. Kasihan sama ketuanya katanya kausan. Lo pegang. Anwarno, si Rama dari Menceng no. Pegang. Lo kasih babalu sana, Ki. Tinggalin gua lo. Masih kuat lo. Apa boleh buat? Asam urat lo nggak kambuh. Lo sama anak gua. Lo apalagi gua. Anak-anak PKB. Ayo. Besok gocap lagi tadi besok. Udah siap dan ngomong-ngomong itu mah malu gua PA. Baju masih ngutang lo. Masih dipakai lo. Lawang. Supaya dengan terima anak-anak PKB dinyampe. Uang tabungannya masih ada di lu. Benar nih kemarin tentang weh. Haji Ali udah nyiapin. Cengkareng. Kita melenong. Udah nyiapin. Waduh, ulur bulunya jatuh. Ucapin terima kasih dari kawan-kawan kita, dari saudara kita. Alhamdulillah. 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 Teman dari PKLB anggota gue banyak bener hari ini. Waduh, rokoknya banyak ya. Waduh, je, itu anak tetangga lu. Jangan minum aqua. Wow, Kena gula. kena gula jangan. Ini nggak boleh minum. Aqua, kena gula. Jangan. Oh, jangan, nggak boleh nggak minum aqua, Pit. Ya. Jangan minum aqua, kena Jangan, gula. kena gula, jangan. Ah, nggak boleh. Jarin yang minum aja kena gula, jarin. Kepucuk hilang. Iya, Aqua kena gula. kena gula. Rokok. Rokok, Maraboro. Maraboro. Ini rokoknya super. Dalamnya 4 batang. Rezeki ya. Dari si Rama. Iya. Batang. Syukuri yang namanya rezeki dari teman nikmatin. Hah? Mau. Tuh yang dia, no, si Dodo, no, tukang sulit. Dodo, rokok ada kapas ya, Dok. Tuh, Dok. Itu. Ah. Tuh. Yang mana aja? Tuh. Ya. Ya. Baik sih. Si Rama baik lah. Waduh. Iya. Waduh ada duit. Udah, Un. Lumayan. Udah ucapin dari teman-teman PKLB. Nyesel jasa gua dalamnya. Gocap dalamnya katanya. Gocap. Iya. Tukar, Pak. Nih, Tukar. mari. Udah ucapin dari Pak Ucing, dari teman-teman Ucing PKLB. yang punya bakar kondang, maaf baru hadir malam ini. Ya. Tugas masing-masing. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dari habis lebaran. Habis lebaran. Baru ketemu lagi di Ini besok udah lebaran lagi hari Kamis. 1 tahun berarti gua. Lah iya. Iya dah. Ini begini oh. Sekarang bagaimana nih? Hah? Nih lu sebut lagi gocap gua punya utang, awas. Iya. Ini sekarang begini, Bang. Besok gimana? Iya, besok mau main pindah di Ketapang tanggal 2. Omong punya omong. Gua datang ke rumah tangga. Iya. Si Arjun sama gua. Hah? Yang namanya mengingat lu kawan gua. Kecil walaupun orangnya, tapi kemampuan dan tukang jalan. Kita yang namanya preman. Iya. Hah? Di Tanjung Priok. Ikut andil sama Bang Bose. Maksud lu? Maksud gua nih hari lu gua mau ajak ke tempat Bang Bose. Oh. 1 tahun lamanya gua nggak gabung Iya. sama pimpinan. Betul. Malam ini gua bisa hadir. Iya. Disamper sama lu, tujuannya mau bersatu. Betul, betul. Lain daripada turut ini hari nggak ada lagi. Ayo. Ayo berangkat gua. Oi, berangkat dari. Ayo. Ayo. Kaget. Bose asli anak Rogol Wetan. Pekerjaan si Bose menagih salaran. Si Bose makan yang salat 88. Kan salat 88. Waduh. Gorengan kali lo. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lenong. Ini perawan nonton. Ada. Janda ada janda. Waduh, lebih banyak lagi janda. Nenek ada nenek. Paling banyak nenek-nenek tuh. Depan no, di samping no. Nenek-nenek. Gua nggak suka sama perawan sama janda, Dok. Lah, sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek, gua sukanya. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah nenek-nenek. Iya. Apa yang diincar nenek-nenek? Bini gua 12 nenek-nenek melulu, Dok. Pantes. Lu belum tahu aja sedotannya nenek-nenek lu. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Wah, ada sedotan nenek-nenek mah. Bagaimana? Lekit kayak dodol Ciledug. Nenek-nenek ada sedotannya. Ada nenek sedotannya. Lu mau tahu sedotannya? Bagaimana coba? Kalau ditekan ngelepot, dicabut, ngikutin. Ngulur ya, ngulur. Makanya bini gua 12 nenek-nenek. Pantes. Ya baik Ki Bose. Belum kawan sampai baik ujir pendapat bagaimana mestinya. Siapa yang sampai? Sampai udah. Gacluk. Gua kira masih jauh. Nah rumahnya. Nyampe udah Jun? Udah nyampe. Kira-kira bagaimana nih kira-kira nih? Ya. Namanya Jawa. Lu berani? Lu berani? Sebenarnya gua berani ngelawan pimpinan. Oh iya. Tapi hati gua sing drak dek dek. Ilok hati drak dek dek. Iya. Wah, pakai 23 aja tuh. Tetangga ada berisik aja. Nggak tahu gua lagi pusing kali. Nenek-nenek gua kabur semua. Gara-gara belum bayar kontrakan gua. Meninggal rumah kontrakan. Duh, lu. 23 aja itu. Lu nggak pernah takut lu? Bego lu begitu aja takut lu. Digerebek bentaran doang lu. Kapan gua udah bilang, gua berani tapi mati ngedrek-dek. Lu berani kira-kira sama pimpinan? Apa lu bilang? Aku bertanya-tanya. Makan darah lu. Lu mana nggak berani? Gua nggak berani. Lu nggak berani? Lu nggak berani? Berani. Gua juga sama. Ya. Ini kita orang bertiga ngelawan pimpinan pada takut. Kita gambreng aja dah. Bahasa orang dulu. Lu Jun. Siapa bersisik di tempat si Bosi? Jangan lagi rupa manusia. Nyamuk dua karung gua tepok mampus. Tetangga dong, gua lagi nungguin anak buah gua. Satu si Arjun, kedua si Ceple, Yang bini perutnya gendut ke depan tuh. Si Keple tuh. Ada. Mana si Keple mah toh? Iya. Kalau minta duit sama gua mulu buat bininya katanya. Mending kalau bini cakep, mana hidungnya pesek. Dibacain. Tetenya gede dong kayak bola katanya. Kalau jalan kayak orang talin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu si Keple. Gua sewot aja dia. Dibacain. Ini lo, gua dananya bisa tahlil. Bang, mana lo? Ini tahuan. Emang kalau kata gua pimpinan geblek PA? Atau masa bini gua tetenya bisa tahlil? Lah kalau bini gua tetenya bisa tahlil, Ustadz sama Amil di sini gawe apa nggak mau tahlil? Masa orang tete? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan PA. Abang, Belum ajak-ajak gua kemari, gua mesangok diajak ke rumah dia. Paling lama kemarin sampai domel. Ke rumah dia merugi, kita ongkos 5.000 makan cabut. Kopi, bekas kopi dia dijemur, tadi seduh buat temen. Kan pelit tuh sama orangnya. Kemarin THR lu dapat banyak. Air kentut, gua udah mesen ayam beler 4. THR cuma dikasih 30.000. Kapan gua lihat ya? Amplopnya tebel lu. Lu suka buang rezeki sial. Kasih amplop gede 700.000 lu THR, bego. Amplop bener tebal, isinya panjang. Gua buka 40.000, recehan mulu 2.000-an. Kan sewot gua udah pesen ayam beler 4. Tunggu kebayar ayam beler. Gua juara dong. Bener. Ngomong-ngomong apa juga boleh aja. Iya. Gua saking cinta sama orang sini. Bener. Cinta bapak saya ibu aja. Iya. Dari rumah gua kemari. Gua naik mobil kong. Mari lo. Mari bre. Emang ada mobil kontainer? Gua tanya. Kalau kata gua pimpinan makan kebanyakan makan kecubung kali ini. Di mana-mana mobil nggak ada yang kontainer sial, remjada, kerera, dangkalan sampai gedek. Ada juga mobil kontainer, bukan kontainer. Mati kagak mau lu sialan, remjada, kerera, sampai gedek. Sial. Monyet lu, awas lu besok gua kayak dikasih 40.000 lagi gua kagak datang lu. Ya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatikan senang. La la la. Bangsa pimpinan PA kayak orang menyanyi, nyanyi menjas enggak. Di sana senang, di sini senang, di mana-mana senang. Iya dia mah senang ambil banjir 6 juta. Uang tuh baku tuh. Tuh banyak tuh penonton sinar terang tuh. Perawan, janda, tuh nenek-nenek kesukaan lu. Lo nggak bicara apa itu. Uang tuh baku tak kena jidatnya anak kecil, bocor, dibawa anak kecil mau nggak mau ke rumah sakit. Hah? Duntik tuh rumah, di rumah sakit duntik sekarang berapa duit? 260 yang disuntik nih cuma dibool, bool, bool. Belum bangku tuh dibacok, leno kurang tuh bayarannya besok. Palurah nih bangku dibacok, palurah. Bacok tuh. Batain bangkunya. Batain. Batain. Bacok, ayo cok. Kalau tendanya barat, kalau tendanya si laut berapa patah-patah ini sekalian bangku tuh pada robek. Lagi tenda gua lagi gua mau sial jasa. Lo nonton. Gitu aja pada takut lo. Lo liatin ya. Ini andai kata kalau pimpinan jatuh sama gua bakal diangkat sama lu berdua. Angkat. Gua diangkat jadi pimpinan. Gua lemparin, gua bantu. Thank Apaan lu? Bego lu, tolol, PR, jadah lu. Kok gua diluluin? Najis gua ngeliat muka lu, kayak setan lu. Gua kayak Setan kayak gua. Iya. Lu ngomong apa tadi lu bangsat-bangsat lu sial-sial lu anjing-anjingin. Itu kan bapak lu. Orang kalau masuk rahasia ilahi. Lu boleh siang malam ngebikin lu ah. Apaan lu? Ngatain gua lu. Lu harus sopan santun ramah tamah kepada gua. Gua suruh nagih duit salaran yang di daerah Tanjung Priok, Pasar Ikan, Grogol, Bekasi. Mana Bekasi? Mana Bekasi? Emang lu gak punya kaki? Emang lu gak punya tangan nyuruh-nyuruh gua? Tangan masih bisa, kaki masih bisa nyuruh gua ngeloncong lu. Buset, gua nyeloncong. Anak siapa lu? Buset, gua anak siapa? Aduh, baca istighfar, Jun. Istighfar baca, Jun. Tahu diri nih dilahirinnya nih anak nih satu nih. Kok jadi anak yang bener lu. Goblok lu. Ya, la ilaha illallah. Nyebut lu tuh men lu. Nih, Bu, ini akibat bikin anak malam takbiran. Cenewen jadi, Bu. Orang-orang pada takbiran saya sama mamanya. Saya yang manggil Lenong, boro-boro gua dibagi anaknya sendiri kagak dapat pelek-pelek acan gua. Najis gua sama dia. Ini namanya anak senewan, Bu. Siapin warisan. Udah mau mati juga lo. Lo nggak dimari ngomong terang-terangan aja ya. Waduh. Ini umur udah nggak lama lagi. Waduh. Waduh. Bener bukan begitu? Dan sampai ini dia warisan ninggalin Lenong doang. Waduh. Gue mah kagak bakal gue terusin Lenong. Waduh. Oke. Waduh. Ini anak kenapa meletes ini? Lu berteman sama si Laut sama si Kepes lu. Si Lenong gua diterusin gua nggak kebayar yayasan PA. Mana yang si Kepes? Si Kepes. Panggil. Panggil lu. Bukan lu berantem sama bapak lu. Gua coba. Lu. Meresek otak jangan si Keplek. Waalaikumsalam. masih ada nggak dia? Ini hari si Jepe kalau lagi begitu tenang obatnya dari gua. Obatnya ada di lu? Sembuh urusannya dia mah. Kalah lu. Apa lu? Kalah lu. Bego lu. Bacot bu benar. Ketek botoge. Sial gak ada nguangin ya anak dalamnya ada. Wajar jago mah, kagak pernah mandi. Wajar kentut kalau bau buat apa? Kalah lu, kalah. Nah, pimpinan sebodoh-bodohnya pimpinan, anak buah kita ada di bawah. Tetap kalah. Nah, kalau di atas sekalian. Kalau kata gua makan nasi jadi ketam lu. Sama pimpinan aja kalah lu. Berani lu. Nah, gua rasa pimpinan gak ada apa-apanya dibandingin di gua. Oh, lu merasa lu lebih hebat dari gua merasa jago, cuman gua kasihan sama pimpinan. Gua lihat coba praktek. Hah? Kalau misal kata pimpinan datang dari sebelah kanan. Dari sebelah kanan? Ya. Tuh. Kanan lu. Si kanan ke kiri. Kanan. Kanan. Up. Get. Hebat bener juga. Jago gua. Wah. Itu dari kanan. Kanan. Kalau dari kiri. Dari kiri. Tak. Hut. Dan mati. Enak. Gua tungguin dari sore lo. Kemana lo semua? Bertiga. Ngomong. Ada berani lo. Baru jangan suruh berantem, asam uratnya kaku. Bagaimana lo nak yang gua suruh nagih salaran? Pasal ur, Gang Makmur. Yang abang perintahkan saya bertiga si Laut, si Arjun. Saya udah jalanin bang. Pasar Ular, Gang Makmur, Pasar Ayam, Cilincing, Tanjung Priok. Tapi sekarang bang pedagangnya dia mengeluh. Lah bagaimana saya mau minta? Ilokan tuh tukang dagang saya mau bupakin nggak mungkin bang. Ini yang buat penghalang bagi kita bang. Coba gimana caranya bang? Benar? Walaupun kita seorang mati. Mas Setrum, hah? Mas Setrum. Waduh, mati teman gua. Itu mau tambang bego. Iya. Tambang itu. Bermati sekalian lah. Tambang aja ke Setrum. Sampai kaget. Biarin kejam mati sekalian. Walaupun kita seorang juara, berhati batu, bersifat kejam, tetapi kalau para pedagang jangan dibuat lo hina. Justru itu bang. Jangan sampai orang itu lu rugikan. Nah, bener pendapat abang. Nih sekarang begini. Maksud abang? Bang Kilap jadi kepala kuli di Tanjung Priok atas bantuan kita bertiga. Itu yang mau saya tanyakan datang ke rumah abang. Jangan kita selalu memeras pedagang kecil. Kita punya aturan bang. Bang Kilap punya janji sama kita. Siapa yang ngebantu kalau bukan kita? Hah? Sama orang pengen jadi kepala kuli. Sekarang ada ingatnya bang. Coba abang bayangin. Sekarang gua dengar. Ya. Dia udah 21 gudang atau pit. Nah, yang dia jaga itu dari kepala kuli. Tetapi belum pernah kepada kita mengucapkan terima kasih atau rokok sebungkus. Itu bener bang. Maksud gua, lu bertiga sama gua berangkat ke tempat Bang Kilap minta jatah yang 11 gudang kita pakai buat bertiga. Itu bagus pendapat abang. Oh, ini hari kita berangkat. Kita tagih janjinya Bang Kilap. Ayo kita minta kerja. Ayo. Baik ini hari, iring saya punya kawan. Thank you. Dani, anak dari Bapak Kilap. Setelah sekian lama saya tinggal di pondokan atas perintah dari orang tua. Tahu sendiri orang tua saya dulu orang yang buas. Tapi orang tua saya berpikir untuk memondokkan saya kepada Bapak Kiai. Pesan orang tua dan pesan juga dari orang tua Bapak Kiai kepada saya. Nak, kalau kamu bisa ngaji kudu bisa nguji. Kalau kamu bisa ngejampe kudu bisa kepake. Tapi kalau kamu bisa ngedoa kudu bisa ngebawa. Kalau kamu pintar ngaji kudu bisa menguji. Baik ini hari. Sebelum saya sudah tinggalkan pondokan ini hari juga, rasanya tidak enak dalam pikiran saya. Saya kangen terhadap orang tua beserta keluarga. Baik ini hari saya kembali. Hampir mah gua kejirat tambang. Siapa yang malam-malam yang datang kambing lo? Nih, dia nih. Bang Romo. Bodoh banget ini kamu. Tukang keromong dari sore kelihatannya senang bener ini tuh. Oh, ini orang kambingnya banyak tuh. Motornya sebulan lagi. Lunas. Ditarik. Dia lewat depan rumah gua bawa perempuan, dipanggil diam aja. Perempuan namanya si Nanang. Iya. Iya si Nanang. Kalau malam, kalau siang masih Anto. Nih si Kaper. Iya. Anak glodok petak 9. Waduh. Eusebio. Lu mah kagak tahu petak 9. Apa kerawa pincang aja keder. Kerawa pincang nyasar ke gili miring. Mau nyari si Badria lu. Itu mah tukang gendang itu bekerja. Iya. Iya. Kemarin dia pesta. Iya. Iya, gua mah kagak tahu rupanya itu ada organ gua baca Carrera. Itu organ Sapera. Lu belum tahu doh sebenarnya gua sekarang ini, hah? Iya. Lagi nggak enak pikiran. Kenapa emang? Bini gua. Kenapa? Kabur lompat dari jendela. Syukur. Di, menyukurin lu. Gua lemparin setruk. Nih, tukang kerobok. Tukang kerobok. Bini gua kabur dari jendela gara-garanya Mak Met. Kenapa emang bini kabur? Minta beliin HP. Beliin HP, beliin orang. Orang duitnya kurang. Kurang dikit bentar ditambahin. Udah begitu HP-nya yang mereknya mahal dong. Merek apa ya? Merek Nokisu. Iya, dia mah kalau dipegang menyala. Iya. Kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Apa itu? Nggak tahu bejijat sih. Jadi sekarang gua hidup manduda. Manduda. Ya. Mau ngapa-ngapain juga sendiri. Waduh. Masak. Makan sendiri. Masak sendiri. Masak sendiri. Kalau tidur? Sendiri. Bangunnya? Berdua. Iya. Tidur bangunnya berdua, tidur sendiri sih. Sama siapa? Nah ini sama tang tulang nangka. Kawinan bapak poe Selasa tabega-bega. Kesononya indung-indung kepala lindung. Hujan diudik di sini mendung. Ono siapa yang pakai kerudung? Iya. Mata melirik perutnya melendung. Ngomong lagi aja. Tukang promo belum sih gua tajong sama gua. Kemarin menitanyakan ke toko bonceng gua. Gua masih iya dok. Pegangan kencang, pegangan yang kencang lu. Atau pasir itu. Atau pulang muka gua belepotan pasir. Jadi gua sekarang dipanggilnya duren dimakan toke. Apa itu? Duda keren kantongnya bokeh. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Oh, pimpinan karera. Pimpinan karera. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Apa artinya lagi tuh? Duda keren matanya sipit jadi panjang lenong. Beda sama tukang suling mah. Nah, duren dimakan kata. Iya. Duda keren palanya botak. Bayaran sama bu. Ada suaranya ini. Sebenarnya gua di sini pegang kepercayaan. Iya, gua bukan mandor, gua bukan keamanan, gua dipercaya. Orang mah kalau ada kereta bilangin gua. Gua pegang kepercayaan sama saudara gua. Dulu sebelum dia jadi kepala kuli di bagian Tanjung Priuk, orang buas dong. Waduh, benar. Orang buas. Siapa? Namanya? Iya. Udah ngegeletak namanya yang udah tersebar. Waduh, ngegeletak. Tahu lo orangnya? Belum. Haji Kilap. Oh. Kenal lo? Haji Kilap? Iya. Haji Kilap? Iya kenal. Yang dulu juara? Nah. Enggak. Ih setan. Gua menyelangap urak yang meremeng-meremeng. Kata gua, ya, kata gua mah kenal. Ah, tak kali mau-mau itu tukang sulingnya sama gua nih. Orang belum pernah ngeliat. Ya kata lu katanya, kenal iya, kenal iya. Berhubung sekarang udah derajat tertinggi, semenjak kawin sama bini baru, dia naik haji dong. Oh, insaf. Insaf. Iya, sadar ya. Sadar, jadi gua yang jadi kepala kuli di situ. Dipercaya. Dipercaya. Lu tahu bini barunya sekarang? Bini barunya? Iya. Siapa tuh? Siti Farida. Waduh. Kalau dulu mah waktu bini si Badria sama kejul. Mabok, minum, botol ngegeletak, pecah, itu si Kilap kerjaannya. Iya. Iya, kalau gua nyeritain saudara, iya, anggap aja nyeritain pantat dewek, dok. Bukan begitu? Kali? Kali melebar. Mau lu meluk gua, bayaran lu gua terkantongin mau gua lu. Udah dikantongin sih. Bayaran siapa? Ah, kalau saya cerita bukan wayang. Belum tengok ke tempatnya Pak Haji. Pat-pat kulipat benang kusut apa. Kayak nyari beginian. Oh iya. Tahu lu beginian? Gatel. Cuan. Oh cuan, tukang suling si Incuan ya. Bukan, cuan ho. Ah, berangkat tengok bagaimana kabar. Buat Bapak Ucing yang punya motor kota, buat Bang Suryadi, Apa itu? Ada lagi. Dari hati di tanganku, Semang Tanjung di sisi empang. Aduh, aduh. Aduh, Kemang Tanjung, Kemang Tanjung di sisi lain. Aduh, aduh, dalam Kemang Tanjung masih. Ayo terus. Ya ada pengap sih gua. Ayo terus. Kenapa berhenti? Ngapain ngeliatin muka gua? Apaan tunjuk-tunjuk? Apaan? Dia katanya lihatnya geli. Lihat siapa geli? Itu lihat bapak. Tolol. Gua dipanggil bapak. Oh, lihat engkong katanya. Mana engkong? Macam-macam gua dipanggil engkong. Begini gua dipanggil engkong. Kenapa ke kuburan gua matiin. Dia geli ngelihatnya. Atuh geli kenapa? Ini orang-orang kalau emosi kuping biasa begini. Lu mau begini tuh. Gitu. Atuh masa iya kuping gua taruh di depan emang gua kubu-kubu. Mau gua sama orang sini udah pada kenal semua, banyak saudara gua. No, ada Bung Bule MC saudara gua. Siapa? Bung Bule MC. Saudara gua banyak di sini. Siapa? Tuh. Tuh. Kasih Bang. Siapa? Iya dari Bang Bule. Tuh. Waduh. Tuh, besan gua Bang Bule MC. Udi. Waduh. Iya, dasar banyak saudara. Iya. Biarin lah, gua kumpulin. Kayak monyet-monyetan di itu di pasar malam. Monyet-monyetan apa lu? Iya, di pasar malam. Di mana? Itu kalau di pasar malam. Tuh Bang, apa gua lupa namanya lah. Mana? Ini yang ngasih gua ini. Ih, Bang Samin. Ya, trip di Bang Samin. Makanya. Woi, Bang Samin mana lu? Di. Tuh. Tuh. Waduh. Iya. Banyak juga. Gak bakal gua taruh di situ hilang sih hampiran. Yang udah banyak barang nggak ada. Gak bakal tahu. Makan apa? Batuk tahu padahal. Ya. Kasihan, kasihan batuk gua cekin. Ya. Kasih ya. Merampok secara halus ya. Jangan makan tahu, batuk, ceking. Dia baru baik. Oh, baru baik. Dia penyakitnya ayam. Emang enggak? Siapa itu barusan? Pimpinan Sapera. Oh, pimpinan Sapera. Dulu sekarang mah bukan Sapera. Habis. Arera. Oh, Arera. Katanya pimpinan rendah dah. Waduh. Alhamdulillah ya. Iya. Tuh banyak saudara. Iya. Tuh dari besan gua. Kalau dia itu nggak ada gambar monyetnya ya. Mananya? Ini gambarnya. Tayo. Ada di sini gambar monyet nih. Kalau gambar tayo botak ada tuh ya. Itu. Iya. Lihat tuh gambarnya tayo. Iya. Ah. Tuh. Gua taruh di mana ini? Sini. Dah hilang lah. Target gua ngeliat ke belakang hilang juga. Bingung gua tuh, apalagi yang nongol gua gambarin. Ini banyak abang sendiri. Ah. Abang. Abang dari mana? Bapak nyalain. Mata lu soek. Tuh. Oh, mati lah. Anak tulis gua kemana? Tuh dari anaknya Bapak Saidi, alhamdulillah. Iya. Kita doain banyak-banyak terima kasih. Amin. Dari banyak saudara ya dok, Iya. banyak yang mersen. Bangun lagi gue cekek tukang gendang. Atau hilang sih. Oh, oh. Waduh, ratusan ribu melulu tuh. Ratusan ribu, alhamdulillah. Makasih komandan. Iya, jatuh tuh. 500. Apa kali? Dia bilang apa? Besok Pak Kum keluar apa? Iya. Masangin 23 yang keluar 32 mati Pak gue lu. Tadi mau gue tai Pak buset. Pasangin apa? Ah. Pasangin 23. Pasangin 23. Iya itu benar. Kan lu ketawa lu. 23. Iya. Iya. Anak gua. Makasih. Makasih anak. Oh, itu namanya Sandi. Anak gua di rumah namanya Sandi itu juga Sandi dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Bapaknya si Inyang. Sudah lama tolong. Woi buka. Nanti. Banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah. Makasih Pak Mandor Rahmat. Oh. Nih kalau ini gua kenal nih. Bang Wandi yang punya PKLB. Nak nong nunangan nong nunangan. Doraka lu. Iya. Waduh, cucu gua ngasih. Orang main bokap-bokap aja. Dikasih lagi sama Bang Wandi dok. Apa itu? Ini tahu nggak batuk, ini mah enggak. Oh. Nggak batuk. Ini batuk lagi mati. Wah, itu bagian gua malah. Itu buktinya habis. Itu lebih itu. Ah, banyak. 1, 2, 3, 4. Iya. Ya. Hilang lagi aja. Banyak rencana benar. Oh. Dari grup SK Jedag Jedug dari Ciputat, alhamdulillah wa syukurillah jisam soek. Jangan merokok, merusak jantung. Tuh bibinya tuh lihat ya. Tuh jangan merokok ya. Jangan merokok, jangan ya. Diam aja di situ. Mau kemana lagi gue cekek lu. Banyak rencana merampok sisa halus. Dikasih apa? Dikasih rokok jisam soek. Iya, dasar nggak sekolah sih. Nggak sekolah dari mana? Tuh, 2, 3, 4. Apanya lu? Itu mah bukan rokok Ji Samsu. Habis? Sampurna. Sempurna. Emang warnanya sama. Atau iya sama-sama kuning. Lu bener nggak sekolah sih lu? Susah kalau orang. Bagaimana nggak sekolahnya tuh? Nih ada bacanya tuh Ji Samsu. Ab sama as jadinya bes. Ab sama ab jadinya bek. Dibacanya bes bek. Berarti mata lu udah min. Bukan mata gua min tuh lihat tuh. Sini, nih enggak, gua ajarin. Enggak, kapiran hilang ke sana mah. Enggak, gua mah nggak bakal diakalin. Tahu gua 2 bungkus riau. Yang satu batuk, yang satu suruh ngitung hilang semua. Banyak karena geblak. Dok, panjak mesial. Panjak mesial. Bangsat. Bangsat. Anjing botak. Gua jangan mati lu. Yang suka nyakar apa? Iya monyet. Botak. Tuh gua malu sama orang sini apalagi nih yang pesta Bapak Lurah. Iya. Bapak Lurah apa tuh namanya? Iya. Ah. Tadi gua nombrok dulu. Beda, coba sini gua yang. Udah. Waduh, gua ketawa asap tadi. Apaan tuh? Terima kasih. Ya. Oke, goyang, oke. Gua. Awas no, awas no. Empong kari, bukan engkong kari, empong kari, nggak batuk nggak ya? Oh, tuh. Terima kasih, Komando, terima kasih. Ya. Tidak ada saudara gua begitu juga si Mandor. Enggak pak, alhamdulillah Dor. Kalau saya ini nggak doyan. Iya terus. Kalau ini mah doyan ini mana? Woi oke ngomong aja tuh ngom dana. Tinggal sedikit nggak doyan. Giliran yang banyak dibawa ke dalam. Ip, alhamdulillah wa syukurillah barin sisa juga lah gua kantongin mah. Ribet amat nih. Lu nang nong nung nang nung nang nung. Tuh ya alhamdulillah wa syukurillah wa syukurillah. Ambil lagi nggak sama panjak ya. Gua kantongin. Makasih guru PKLB ya do ya. Banyak-banyak terima kasih. Jauh juga nyampe ke sini pecinta lenong kesenian Betawi ya do. Apalagi no di depan. Disingkat jadi apa? Ah? Apanya? Itu disingkat jadi apa? Iya PKLB. Iya. Pecinta kesenian lenong Betawi. Singkat jadi PKLB. Iya, jadi PLKB ya. Bukan pel botak. Ngacak. Penjara gua pengiler sih tolong. Oh, di sini juga do ada Bapak Haji Ali jauh-jauh dari Cengkarengnya do ya. Iya. Ingin ngeliat apa namanya pendukung Sinar Terang juga do. Pak Haji Ali PKLB ya. Iya. Kita ucapin biar banyak rezekinya ya do ya. Tuh Pak RW tuh. Oh iya, aduh Pak RW Subur. Sarimin tidak membawa payung. Dari PR Subur ya. Ngasih nyaman di belakang nyaman capek gotap yang dikasih marah ya. Kegedean gotap selamat rendana. Makasih PRW yang mudah-mudahan badannya sehat selalu segede kamu itu. Makasih PRW ya. Gua ucapin alhamdulillah wa syukurillah taruh di mana ribet amat. Ada semua. Jatuh tuh, ya, jatuh. Enggak, pungut sama lu kaki gua lah. Dok. Weh. Nanti oe. Gua orang Cina oe. Hai, orang sini pada kenal semua sama gua. Nama gua Bule. Nama lu Bule? Iya tuh kayak apanya yang bule? Ini giginya nih. Direwel. Geseng begitu lu sebut bule bagaimana? Geseng juga gua mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Lihat ah? Nggak bakalan. Iya. Nih, Dok. Sebenarnya nama gua lagi bingung, Dok. Oh, lu bengang. Emang gua jablay bengang. Bingung. Kata anak zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau. Lu tahu galau, Dok? Itu yang tempat air. Endi. Itu bukan galau, itu namanya galon. Ini kalau orang melengkung bingung namanya galau. Oh iya. Pikiran gua lagi galau, Dok. Lagi melengkung. Iya, lagi melengkung gua. Gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Nih, kan gua ikut gua. Gua banyak PA, beli sono nggak ada orangnya, beli sini ada orangnya ditarik. Nih, kan gua lagi ikut gua. Gua apa? Namanya gua Kilap. Lu ngapain ikut gua lu? Nih, ini rumah gua Haji Kilap. Kerja? Ya, gua kerja sama gua. Siapa? Wah Haji Kilap. Wah Haji Kilap? Iya, Dok. Jarak kenal, Dok. Enggak. Ini. Lucu ya. Saking temen, kalau enggak gua botakin. Kenapa? Wah gua, Dok. Wah Haji Kilap. Wah Haji Kilap. Siapa yang nggak kenal Wah Haji Kilap? Wah Haji tuh. Wah Haji nih, jago pilih tanding, Dok. Wah Haji. Wah Haji nih. Dulu mah, Dok. Wah Haji. Ini Wah Haji nih. Di daerah Tanjung Priok. Wah Haji tuh. Wah Haji nih. Pasti udah tahu semua. Wah Haji. Wah Haji. Karena apa, Dok? Wah Haji tuh. Wah Haji nih. Karena dia memegang pergudangan di sono. Wah Haji. Wah Haji nih. Sekarang aja nih, Dok. Wah Haji tuh. Wah Haji nih. Hidupnya insaf. Wah Haji. Ini gua botak nih. Pengotot sih gua ngomong. Jengkel. Bukan jengkel gua nih, bangkung nih. Iya, Dok. Iya. Namanya gue ikut sama gua. Pak Haji ya. Pak Haji Kilap. Pak Haji. Iya, sekarang mau udah insaf, Dok. Pak Haji tuh. Ini Pak Haji nih. Iya. Siapa yang ngedengar nama gua? Pak Haji. Pak Haji nih. Pasti hormat, Dok. Pak Haji. Pak Haji. Tapi sekarang, Dok. Pak Haji tuh. Ini Pak Haji botak nih. Pak Haji botak palanya. Yang botak mah pala lu nih. Dasar otak-otak di dalam piring. Pantat botak. Lu pantat lu tukang. Oh iya. Botak. Pantat gua mah jembrong sih. Ini mana coba gua lihat. Sini. Yoga. Jangan burik. Ngaku. Sisain sosis gua kalau nggak gua cekek. Habis mata lu soek. Tahu tinggal 2 biji nggak enak. Nih, Dok. Iya. Untung aja gua kerja di sini nih, Dok. Di mana? Di rumah Pak Haji. Nggak sendiri, berdua karena, Dok, kalau kerja sendiri capek gua, Dok. Oh, lo ada temen? Ada temen gua. Oh. Turunan Bombay. Waduh. Orang India. Turunan Beji. Waduh. Datang ke sini dia nggak mau naik pesawat. Oh, naik kapal laut. Takut tenggelam. Naik kereta. Takut terbalik. Naik bus. Kempes. Habis naik apa? Naik tangki gua tarik derteknya ke sini. Rodoh pantatnya. Ntar gua panggil lah. Panggil dulu. Nih gangsing. Iya, orang panggil panggal. Menal. Nal. Yeay. Nih sini nih. Acele. Acang mata lu soek. Oh, acel iki anu menel-menel pecek lele pakai jahele. Atau enakan pakai Ajinomoto. Oh, tiba kucek-kucek mata iki. Ayo kucek-kucek mata lu pagi kalau nggak bengkak lu. मेरे मन की गंगा हर तेरे मन की गंगा, मेरे मन की गंगा। मेरे मन की गंगा तेरे मन की गंगा, Syukriya, syukriya Pak Johan, syukriya, syukriya. Syukriya. Emang itu siapa itu? Syukriya, syukriya. Mana Syukriya? Duit mah tahu kok, orang nggak tahu. Itu orang. Iya, namanya siapa? Syukriya, orang Syukriya. Oi, bininya bukan si Syukriya, gebleng. Syukriya itu namanya Bang Wandi. Oh, Bang Wandi Syukriya, Syukriya, Syukriya. Ih, Syukriya melulu. Syukriya nggak nyawer sebut-sebut. Syukriya itu terima kasih boleh. Ngomong aja. Terima kasih itu jangan bawa si Syukriya. Kan gua kan lagunya India, Syukriya, Syukriya. Itu orang nggak ngerti. Atuh aja marah-marahin, boleh aja marah-marahin. Siapa yang marahe? Macam-macam. Buktinya lagi marah-marah lagi. Tunggal lagi, pai 1, pai 2, pai 3. Udah mati semua adalah. Baru nemu India begitu mati satu mati semua udah. Ngomong apa lu? India lagi aja, lagi aja, lagi. Wah, India geblak yang begini mana? Mana ada di India pakai acah? Nih acah mah di sini acah nih. Oh, no way, bro, no way, no way. Woi, no way manti ketombe. Marah-marah lagi he. Gua nggak marah he, gua ngotot he. Jangan sampai gua cekek he. Dasar bencongnya gila he. Tenggara lagi cupeki lagi he. Dah emang di India ada cupeki. Aduh, gua baru nemu India ada cupeki. India mana yang begini ini? Nah, adanya Bang Dodo juga ada tuh, Pak Ali Umar. Indianya bagus, nggak kayak lu masa keluar India cupeki. Wah, nggak tahu dia dong. Bagian salah. Tuh, ada dia orang. Sairnya salah. Sairnya salah. Ini pakar orang India tuh palanya sampai botak. Sair yang mana yang salah? Itu. Beremen ki ganja. Tuh. Orteremen ki jamnaka. Cocok. Bol rada dol tuh. Masa iya bol rada dol? Emang pakai baut berapa? 16? Ini yang dol mah pantatnya tukang kromong dol. Bol rada dol. Bol rada botak. Bol rada dol. Lagian lu. Masa iya bol rada dol? Ini bisa nyanyi enggak apa enggak segala nyanyi India. Kalian artis dangdut demit boleh. Teman yang jadi setan sekalian lu. Yang ada di TV Indosair boleh. Apaan Indosair? Yang ada ikan terbang? Iya. Indosiar bencong gila. Orang Indosiar, Indosair. Atulah salah sedikit emang nggak jadi musola boleh. Kemarin ke masjid dong kata no. Besok takbiran. Tadi juga takbiran. Gua juga tadi yang pengen sono, kirain lain di sono gitu. Gua mau ke sono tadi ke masjid. Ngapain? Kirain lain no. Tuh, di sini juga banyak kan kayak lu, tapi lu doang yang rada geblak mah. Iya tuh lagi orang takbiran samperin. Kirain yang itu lain emang mah di sini ya kita sama-sama ya do itu. Sini ada apa dirimu panggil-panggil dirimu pelek? Waduh, tadi pakai India, sekarang pakai dirimu diriku. Ini begini bencong edan. Nih dirimu dari mana? Gua dari tadi di sini menungguin dirimu malotot aja. Gua kan dari dalam terus keluar. Ketahuan dari dalam keluar, gua bilang. Lu gua cekek mati lu lah. Lu kalau ngomong jangan melotot-melotot, jadi gua kalau ngomong gejek boleh. Gimana ngobeng sekalian? Ngapain diobeng? Atuh lu ngapain kegegep-gegep? Maksud gua gugup. Ya itu. Ngomong pengen becus enggak. Ngaku mau bencong cucu 5. Emangnya gua beranak kagak gara-gara lu gua 5 tahun nggak main-main. Bagaimana mau main? Kemarin lu berdarah pantat lu. Itu mah bukan berdarah juga, bukan main, gua mah kecolok pagar gua. Nyabutin kangkung dekat pagar. Gua mau ke sono ke rumah biduan. Ngapain ke rumah biduan main ke tukang las sekalian? Maksudnya gua meriksa nih kenapa udah 7 tahun gak main-main. Main dari mana lu? Sini nih. Potongan darah ribet potongan begini nih. Pengen mah jadi artis, potongan kayak begini. Yang bisa lagu apa lu? Atuh gua malah gua banyak. Lagu apa? Tuh, Pak Lurah bukan ini? Tuh. Siapa tuh Pak? Pak Edi. Om Benny. Terima kasih Om Benny. Om Benny, terima kasih Om Benny. Bang Kuncir, Bos Kuncir. Kita ucapin. Sekarang udah pensiun dia nggak jualan nasi goreng kan? Kata siapa? Oh di sono di rawa burung lu mah nggak tahu bencong gila lah. Habis gua nggak dikirim-kirim nasi goreng. Aku pengen nasi goreng, masa ya orang dari rawa burung ke sini nganterin nasi goreng. Malah lu piang. Tuh ucapin banyak-banyak terima kasih. Kirain Pak Lurah gitu. Sama Om Benny. Iya. Pak Lurah. Pak Lurah nih bentong bakar nih. Emangnya gua ayam negeri apa? Lagian lu. No, Pak Lurah ada lagi ngeliat kita ngapain manggil-manggil Pak Lurah? Gua pengen disawer, pengen nyarapan ini udah asem gua. Waqala waqalu wal muslimin wal muslimat. Pengen ngerokok kata Pak Lurah, tunggu dulu, nungguan kiriman gua lama amat. Kiriman apa? Kiriman rokok. Emang ilok bencong rokok? Emangnya bencong nggak ngerokok? Oh iya benar. Sini nih. Jadi itu tadi lu mau jadi artis? Iya. Sekarang mah gampang, kalau pengen tenar banyak di HP, namanya YouTube tak apa itu? Ada di YouTube memang lagu apa, lagu takewer-kewer. Lagu apa itu? Takewer-kewer namanya. Lagu apa takewer-kewer? Ada takewer-kewer. Kayak gimana lagunya? Nggak tahu. Ada juga kalau yang Nah. Iya. Kok si bule doang yang dikasih? Ya, bencong. Sentimen lu. Bagi dua ntar lu yang ngenyot, gue yang nakol ya. Merburu. Oh, jangan merokok, lu merusak jantung. Dok, mau baca nggak, Dok? Hah? Mau baca nggak? Enggak, dia nggak mau baca buat tuan mah. Baca apaan? Ini rokok. Coba sini. Nah, bingung juga nih gua. Baca nggak? Baca apa ini? Rokok apa itu? Marlboro. Iya, Marlboro, iya kan? Iya. Nih, simpen aja sini. Takut hilang, eh. Akalnya banyak panak merdana. Tadi batuk hilang 2 bungkus. Ini baca, ini takut hilang, taruh aja di sini nanti sampai pagi hilang. Ya nggak apa-apa. Sini. Jadi bisa lagu apa lu? Hah? Lagu apa itu takewer-kewer? Ada. Lagu apa? Takewer-kewer, takewer-kewer, wer tasawer sawer, wer takewer-kewer, nenek-nenek. Yang begini mau jadi artis. Kemarin cucu gua, ya, itu nyanyi katanya. Lagu mana yang sekarang mau? Katanya kok, katanya kalau di panggung nyanyinya takewer-kewer. Atau jangan lagu itulah. Banyak sekarang mah lagu runtah. Tuh lagu duda. Oh, yang runtah yang lagu biwir birim jawer kotok susu. Bagaimana mau tenar kayak begini? Orang belum apa-apanya nyebutnya ke susu mulu. Iya. Lagunya kan begitu. Ya udah terserah lu aja. Gua mah ketemunya segitu doang. Coba lagu duda, lagu janda, lagu janda. Lagu janda. Iya, kuda. Kuda. Jangan kuda bencong, gua nggak doyan. Yang pertamanya bagaimana? Yang pertamanya. Dia yang mau jadi artis, gua yang suruh nyanyi. Yang kuda yang mana, kuda yang mana? Tapi mukanya jangan ke gua. Sono no setan. Atau kuda yang mana emang gua kuda. Kirain lu kuda gitu. Emang juga. Dia bukan kuda. Gua bukan kuda. Monyet. Botak. Lagu. Pakai musiknya. Kuda yang mana, kuda yang mana? Ke sono mukanya jangan ke gua ya. Sono solonya yang panjang. Lagu. Ntar dulu, gua lagu kuda. Biasanya intro dulu. Pakai intro, lagunya kuda. Kalau nggak kuda kebok dia ya. Kuda yang mana? Terlalu banyak ngopi. Mau nyanyi kuda minta kopi. Udah oke rendah. Mabok tahu dia tadi. Aduh, lupa milih kudanya kuda mana? Mendingan kuda tamat. Ya, jangan kuda yang menengser. Kuda yang mana? Kuda yang mana di dalam kandang? Atau kalau kudanya liar namanya kuda bencong. Gue nyari kuda ya, karena kan banyak kudanya kalau kuda nyampur sama sapi besok mau dihitungin. Lemes gua. Gara-gara lagu kuda gua ribut. Kuda yang mana? Begitu. Lu yang mau jadi artis setan. Atau gua ntar gua dabling. Iya lu duluan. Aku cuma naik artis tapi nggak apa-apa. Waduh, gentong potongannya moha. Weh, Mamat. Lu sama siapa kemarin, Mamat? Kuda putih, atasnya putih, bawahnya merah. Udah lagu mah. Weh, lagu mah yang gampang mah lagu itu banyak. Ajo jing, ayo kita ajo jing. Ajo jing, mari kita ajo jing. Ajo jing, kita mari ajo jing. Ajo jing, mari. Ajo jing, mari kita ajo jing. Ajo jing, mari kita ajo jing. Ajo jing, mari kita ajo jing. Ajo jing, ajo jing. Lama dikit. Mentang-mentang lagi tidur. Waduh, menang banyak dong ah. Atau kapan lagi gua untung? Ajo jing, mari ajo jing. Oh, menang banyak dong. Berisik karena ada bini gua lagi tidur di belakang. Bangun lu. Oke, berisik. Miris itu. Bu guru baru nonton. Aduh, menang banyak. Menang banyak lo yang ngantit gue ya. Astagfirullahaladzim. Lo ngantit gue ya. Kamu bertanya. Aku nggak merasa. Si Anwar nyengir aja. Lo tau nggak? Gue diintit tuh gatel. Iya, apalagi gue yang ngentit deh, budung. Apa dia bilang? Tahu gue bingung. Hahu, tahu gue 2 bungkus hilang. Kenapa bilang? Berani sama anak majikan, berani. Pakai ngentit-ngentit, berasa lagi. Lu berasa lu. Kalau ngentit mah nggak berasa lu. Anak katanya dia dintik berasa, kalau gua mah nggak berasa. Bagaimana mau berasa punya gua sama punya lu gede punya lu. Deh, mati gua. Ajo jing, mari kita ajo jing. Ajo jing, mari kita ajo jing. Bencong gila. Ajo jing. Mama, dengerin kalau saya ngomel, dengerin. Anak orang kaya dengerin. Oh, ngebelain mamang ya? Oh, banyak temennya di sini. Mamang, itu kuping dengerin, jangan pakai kipas angin. Mana kuping, kamu bukan kuping, kaca spion. Penyakit menular botak nih. Ini lagi, mana? Pembantu tolol. Gua tuh. Pembantu mah nggak tolol nggak apa-apa, yang tolol mah kuda tuh. Kenapa kuda? Dia mah tolol, gede-gede nggak pakai celana. Kalau saya mah rapi, dia pakai kacamata 5 ke sono bawa-bawa kan. Pakai kacamata, pakai baju kerajaan, nggak pakai celana dilihat. Sosisnya segede apa kali? Sama kayak sosis lu. Sampai merangsang gua lihat sosisnya. Terus kalau kamu bilang tolol, bego gitu. Yang bego mah gayung. Kenapa gayung? Gayung mah bego, dia mah nggak punya otak, dia mah suruh nyeluh sama air panas juga mau aja. Kalau saya mah nih, mau habak lagi, aca. Coba itu, lo balik-balikin aja kalau orang ngomong. Ih, kalau nggak dibalikin mah hangus sebelah. Jangan ngelawan sama saya, Mang. Ah, tiga loh yang. Emang kamu mau pada makan gaji buta di rumah gue? Ah, tiga loh yang. Mamang tuh saya yang gaji, mana? Ah, tiga loh yang. Apaan 3 loyang? Martabak. 3 loyang nih, 3 mangkok mati nih gue. Pengen makan gaji buta? Hah? Emang buta ada gajinya? Maksudnya nggak kerja pengen makan gaji gitu? Ini saya kerja. Apa di situ saya perlu kerjain? Ayo. Ya boleh aja, boleh. Ajak lu. Udah, lu duluan tapi gua pertama. Sorry ya. Sorry. Nih, muka Mamang sama pantat saya masih mulusan pantat saya, Mang. Udah. Muka gua disamain sama pantat dia. Nih pantat lu sama muka gua bagusan pantat lu. Salah. Makanya ini sekolahnya dibegok sini. Kan bener tolong. Eta kene. Lah iya pantat lu, pantat dia sama pantat dia bagusan pantat dia. Iya. Bener. Pantat dia sama muka gua bagusan pantat dia. Iya. Tahu mata lu soek. Bener kan? Ah. Mamang itu saya pungut dari. Oh, bulet. Dadakan. Anu kanet bapak ibu kadaria. Tahu bulat. Goreng dadakan. Itu kayak tahu bulat. Hei, Mener. Kalau ngomong sembarangan, bulat-bulat apa yang bulat? Tahu bulat. Emang siapa yang kayak tahu bulat? Oh no, orang jualan tahu bulat. Dia mah bukan tahu bulat, dia mah kayak lato-lato. Apanya kayak lato-lato? Berisik. Itu. Mulanya. Yang begitu diunjuk-unjuk. Lato-lato gua. Yang mana ini? Enggak, itu dia ngomong apa tadi? Lato-lato saya dipegang, Ma. Sama siapa? Sama nenek. Bagaimana megangnya? Coba nih, coba asain bagaimana nih? Waktu abagung, gemetar baringgung, imanku kuat temanku ngamuk tolong. Aduh. Hei, dasar pembantu tolol. Udah. Bukannya masak. Ibu. Oh, siapa nak? Si Menel, Bu. Assalamualaikum. Kecebur, mendarah. Assalamualaikum. Ada Haji. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. Iya, Bu Haji. Pada ngapain? Nggak ngapain. Lagi kompor mie. Bukan lagi soto mie. Ngomong-ngomong ngeliat suami saya. Oh, Bapak Haji. Dia lagi ngewirid di belakang. Lagi ngewirid, lagi salawat. Oh, nggak ada. Emang ada? Lagi takbir di masjid. Mungkin. Iya. Emang udah ngeliat ke sana? Iya, tadi di masjid ono. Coba susulin naik Uber. Lu, naik Uber. Oke. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Kenapa? Enggak apa-apa. Pak Haji salawatan kayak cetak kenapa? Lu gua dengar berisik di luar. Iya Pak Haji, saya lagi kompromi sama anak-anak Pak Haji sama Bu Haji. Oh, lu lagi ngobrol. Gila lama ngobrol. Pepekal muka gua. Anak gua anak terpelajar. Iya Pak Haji. Bukan begitu malu? Iya. Jangan diladenin si bule. Si bule mah manusia jadi-jadian. Kayak komodo gua. Gua lagi ke warung beli kuaci, ada hadiahnya dia. Wah, dia kuaci. Gua kocok-kocok, gua keluarin, gua rendam di minyak tanah melar. Tunggu melar, kalau peot mah nggak jadi. Anak gua lu tahu. Iya Pak Haji. Nuntut ilmunya jauh. Benar Pak Haji. Mondok. Mondok. Mondoknya di sana. Oh, di pesantrenan. Bukan di Kalijodo. Bukan mondok itu. Di Kalijodo mah nggak ada pondokan. Ada. Iya Pak Haji. Sama di situ di Dadap. Kan bukannya udah digusur. Mariama, namanya siapa? Orang namanya bagus, namain si Mariama. Anak sendiri nggak tahu. Gua lagi bikin dia ingat sama si Maria. Malu jangan marah ya. Iya, tadi atasnya merenggut, bawahnya goyang. Jadi si Mariama. Jadi Mariama. Ini si Marimin bukan? Iya, ini si Lola. Oh, si Lola. Gua sekarang udah jalanin yang 5. Percaya Pak Haji. Jadi udah nggak makan yang Rukun hitam. Islam yang lima itu. Jadi nggak pernah makan yang hitam-hitam udah sekarang. Oh, modelnya seperti kopi, Bukan. Anggur yang hitam. Bukan. Apaan? Dodol yang hitam. Yang dari pantat emeng. Jangankan Pak Haji, saya juga nggak doyan. Jangankan dimakan keciumnya gua kelepakan gua. Dulu gua jawara. Saya percaya sama Pak Haji. Dari Gang 5 sampai Pasar Ular itu jagaan gua. Gua Bapak Kilau. Iya Pak Haji. Sekarang gua dari Jeki gua berangkat Betul Pak Haji. ke Tanah Suci. Ke Tanah Suci. Alhamdulillah pala gua udah putih. Lu lihat palanya kemarin diberakin burung kuntul. Putih, tolol. Iya, saya tahu. Jadi Pak Haji sekarang mah udah tobat benar Pak Haji. Udah tobat gua salawat. Salawat. Bila melihat ikan di dalam kolam. Itu salawatan gua. Namanya ikan di dalam kolam. Nah, upek-upekan aja tuh ikan. Udah. Sekarang gua punya sundara. Waduh, punya sundara, katanya sundari. Saudara Pak Haji. Gua serahin sama dia. Iya. Dari tangki pom bensin di Priuk. Iya Pak Haji. Gua suruh dia gudang. Oh iya. Gua suruh dia. Disuruh dia yang jaga. Ini tangan gua udah buyutan soalnya. Ini kebanyakan ngunjuk. Malo, anak-anak lu ajarin. Masakin babak pecel ya, no? Oh, pecel ayam. Bukan pecel curut. Kedoyannya pecel curut. Iya, tidak ada. Anak gua mau kemarin ada yang mau ajak nyanyi, gua gamparin yang ajak nyanyi. Jangan disuruh jadi penyanyi, Pak. Jangan. Apaan? Ini kalau penyanyi banyak yang ngasih duit. Apaan biduan anggap aja perampok. Perampok apa, Pak? Tetangga gua demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Kenapa? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20, tinggal 20 ketahuan. Terus kan? Berantem, pakarnya sampai pada jeblak. Jangan-jangan, mendingan lu jadi dongdong. Nah. Apa bedanya biduan sama dongdong? Kalau dia ketemu sama orang Arab nih, mati. Mati, dah matanya bisa kekambingan. Bagaimana tuh mata yang kekambingan? Hah? Iya, si Mariam. Iya. Begini. Iya, Pak Haji. Karena gua ini lagi banyak yang mesti gua kerjain. Iya, Pak Haji. Ntar sedikit lagi saudara gua dateng. Ya? Iya, Pak Haji. Sebab ini tugas kalau gua nggak kasih dia, gua udah tua. Ya. You know? Lagian udah nggak pantas, Pak Haji. Malo. Anak-anak aja ke dalam nih. Lu tungguin di luar kalau ada tetamu. Siap, Pak Haji, siap. Bila melihat ikan di dalam kolam. Iya Pak Haji, selawatannya ikan di dalam kolam. Tuh, lu lihat. Pak Haji, walaupun udah tua, tampangnya lu lihat. Begitu juga hatinya lembut. Nih, apalagi saudaranya yang sekarang suruh jaga daerah Tanjung Priuk. Kayak tukang toge. Limbat, gak bisa ngomong kayak tunjuk-tunjuk doang. Nasi goreng, pakai toprak? No. Hai, hai, hai. You, hai, hai. Eh, Pak. Nah, ini yang mana? Oh, saya. Dari ini. You, hai tuh hampir mie ayam. Lagi ngomong gua. Tahu nanya apa mau ngajak berantem? Apalagi? Itu. Yuk. Oh, lu samperin ke kanan gantian. Oh, saya. Lu banget lu. Lu masuk. Ini kok kayak kuda lumping. Pak. Aduh. Misi buyut. Waduh, bukan buyut, wah karuhun. Dari mana aja baru gaceng. Dari mata turun ke hati. Nggak nyambung nih urusan. Sorry. Sabule? Ya, saya Samenel? Ya, saya setenteng. Di sini lo kerja. Iya, saya ikut. Bukannya bernyanyi. Saya nggak bernyanyi, tapi saya apa ini, Bang? Saya kurang apa lu? Saya petenteng. Berselawat. Iya. Sebab abang gua udah jadi haji. Betul. Tadi wirid ke Telimbeng. Ini gara-gara lu pada berisik berdua. Nih dia nih. Jadi Pak Haji wiridannya begitu. Tuh, ini ada petenteng, saudaranya Bapak Haji. Iya, saya sampai. Tuh, lah, ada tukang kenteng no. Enggak. Ya, ini. Jangan ngedengar mulut si Menel ya. Aduh, kenapa lu baru keluar kencing katanya ye? Habis si saunanya ke belakang ke mobil. Itu tadi katanya pengen kencing kan? Cing. Oh, dia sebutnya si Cing. Oh, cing. Ya, ini ponakan gua, Menel. Jadi nyebut kencing? Iya, nyebut kencing ke gua. Oh, kirain pengen kencing katanya. Udah aja sono. Belum, emang ada? Oh. Barangkali lagi nuit. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Orang mana ini? Lagi orang mana? Oh, lu lagi ngebobot. Ah, lu lama amat nggak nyampe. Iya, Bang. Perjalanan macet, Bang, Tanjung Priok. Lu tahu bos-bos pabrik itu udah pada nanyain. Kalau nggak kontrol gua yang kena. Lu tahu? Ya, Bang. Orang kerja harus disiplin. Bukannya begitu, Bang. Sebenarnya saya udah jenuh megang kepala kuli. Ya. Sebab rintangannya banyak. Oh, itu biasa. Ya. Sekarang begini. Ya, Bang. Dagangan yang 21 gudang itu lu pegang semua. Ya. Gua tinggal hitung tiap bulan berapa bagian gua. Ya, lu atur semua. Ya, Bang. Menel, Bule, ini lu awasin. Saudara gua sebab dia belum tahu gudang si A si B-nya. Iya, Pak Haji. Pabrik-pabrik orang Korea, orang Hong Kong yang dia jaga. Ya, ya Pak Haji. Lu bantuin jaga. Iya, Pak Haji. Masuk, masuk. Masuk belajar ya, belajar. Belajar, belajar. Belajar tidur. Oh, jadi begini sebenarnya. Ya, sebenarnya tadi majikan gua bisik-bisik. Apa? Si Bule sama si Menel di sini jangan dianggap pembantu. Oh, udah sebagai saudara. Bukan. Habis bujang. Sama ada itu mah. Sekarang bagaimana Pak Canteng? Ngomong-ngomong, gua mau jaga di gudang 9. Udah jaga dah. Saya kalau misalkan ada tamu yang nggak diundang, lu telepon gua ke 0838 kalau habis makan nggak kenapa? Itu mah ikan mabok. Nanti pokoknya mas saya jangan pokoknya jangan khawatir nanti mas saya di Kobe. Iya, bukan di Kobe. Habis di rokok sekalian. Ya, ya udah, Pak Canteng. Kasih tahu gua kalau ada orang datang. Badan berangkat juga, jirewel ke tukang cilok. Nah, lu masak air, gua bersih-bersih dulu. Wah, rasanya gua udah jalan. Yang mana kira-kira? Benar ini kita nggak salah nih udah nyampe ke rumahnya Bang Haji Kilap. Benar ini Bang. Waduh, pantas udah jadi haji punya mobil pantatnya hitam lagi. Saya ketok Bang. Assalamualaikum. Iya, kan ki haji, biar anjing. Bingung. Haji biar anjing. Assalamualaikum. Wah, ada kebenaran orangnya. Ada orangnya. Ada tamu. Siapa? Tamu baru sampai. Siapa? Orang PA. Nih, ini yang bunyi anjing keluar cecak itu. Kenapa yang datang kecoa semua? Ayo, Iya Pak. Lama ketawanya nyampe jam 3. Ada Gua numpang tanya. Boleh Pak? Benar rumahnya Haji Gilang. Benar. Nggak salah. Enggak. Sebagai apa Bung Jumari? Pembantu. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Gua kalau ganteng jadi bintang film. Nih, jangan sampai gua cakar. Ini monyet lagi mati mah. Ada Pak Haji Kilap. Oh, Pak Haji kebetulan lagi istirahat Pak. Sampaikan kepada Pak Haji Kilap kawannya sampai. Bapak siapa namanya? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Orangnya ganteng. Iya. Gagah, perkasa, tapi sayang. Iya. Namanya Ceplek. Siapa? Hah? Pembantu. Nah, ribut-ribut ada apa? Ada tamu. Siap. Kaget-kagetin. Siapin kopi. Mat Ceplek. Bapak sendiri? Iya. Gua berempat. Berempat. Sama kawan-kawan. Coba suruh masuk. Pengen kena. Betul. Bang, masuk. Hai Bung, Tadi Bung, ini Bung lagi aja. gua mau numpang ditanya. Ya siapa yang mau nanya Babang Usano? Orang-orang gua galak begitu. Hai Bung, Iya Pak. Anda siapa, saya siapa? Orang gila lu. Anda siapa, saya siapa? Gua bingung mikirinnya. Abang dah kesini. Ya dari saya. Anak buahnya semua kayaknya ini. Wah, ini nggak salah, ini biangnya nih. Mukanya beda sama yang lain. Ada tamu, jangan keluar dulu, mati diperkosa lu. Ntar dulu, ntar. Sampurasun. Kekelepekan. Gua tikus. Gua presiden dia mah gua tikus kot kali campurasun. Sampurasun. Saha eta namana? Abri, eta polisi. Ngomong naon nih jelema aing bingung. Saya Pak. Ya. Nama saya. Ah. Bule Pak. Apa yang bule? Giginya. Pernah ngajak ribut ini. Bapak ada keperluan? Saya ada kepentingan, tahu. Bapak siapa namanya Pak? Bose. Oh, Pak Bose. Ya. Oh, pernah dengar saya Pak. Namanya Pak Bose, temannya Bapak Haji Kilap. Aku suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Hari habis, tinggal tai ayam. Masa gua dikasih tai ayam? Teh kotor. Bapak Bose? Ya. Mau ketemu sama Pak Haji? Gua mau ketemu sama Pak Haji Kilap. Ada keperluan? Wah, ada perlu. Kebetulan. Dapat. Entar. Yaelah, orang belum ngomong. Nih ada tamu. Saha eta budak? Iya, anaknya Bapak Haji. Oh. Emang teh nyaho? Nyaho. Sebun leres lamun teh nyuhun moal gagares. Ngomong Sunda pengen becus henteu aing ge bingung. Aduh, kenaon gering kieu. Iya, lain gering ieu mah buleun. Oh iya, secentek renjana. Ada saya di luar. Iya, aya mah monongan. Mau naon gugul lempang suku. Ini anak Pak Haji, Pak. Oh, budak Pak Haji. Muhun. Si Muhun. Iya. Ada sawan gua. Semuhun, orang semuhun, senyuhun. Ninyuhun nih berarti. Kenapa yang begini suruh masuk? Nggak ada yang bener amat ini. Ini ngomong sudah pengen becus enggak. Ya. Di babaturan aing. Boleh ya? Ya aing mah teu boga babaturan kok sia. Beungeut takil kitu babaturan aing tuh batur aing mah tukang suling nu huluna botak. Tah ieu mah ngaranna kalajengking. Seseruntulan bae. Aing aya suka urang Sukabumi tah naon? Lain Sukabumi aing ge bingung matur ngomong semuhun leres eta nyunyuhun cenah. Neng Gelis. Neng Gelis. Kerja di security. Wah, aduh bapak ngomongnya salah. Nek, waduh masa iya, waduh. Kerja di security, jadi dia ngebersihin security kan? Nih yang ada pangkatnya. Bukan security nih, kaki riti ini. Yang ada pangkatnya. Security. Oh. Orang security. Oh, gitunya. Lain gitunya yang sedap. Nyaho aing ge bingung, kalau kertak pewot aing. Batur baru jadi security dia security. Dia security ya. Kunaon sia gering. Minum obat kumandrin. Emang aing cacingan. Aing dek naon ka dieu. 1000. Aing sampai keluar cewek mata. Di bumi aing mah 1000, di bumi aing 1000. Ah, katanya temennya Bapak Haji. Saha eta? Nya. Ini istri Bapak Haji. Istrinya Bu Haji. Istrinya Pak Haji. Baru 2 bulan, ih gelis teuing. Aduh, gelis teuing. Itu abang gua, kan? Bangun. Biasa diutang sih. Selama nemu orang cakep pingsan. Aduh. Sampai kena. Gawe mah disingkusikan aing sia. Atuh gawe mah disingkutriti. Ih, salaman jeung bikang Pak Haji pingsan. Dan singkutriti mah nu kos kieu mah. Bebeja isina Pak Haji bebeja ku aing. Aing ku aing eta mah anjing kejepet. Aduh, aing. Tah. Tah Pak Haji tah. Aing burung malekok. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ngomongnya ada bilang potong. Emang gitu? Oke, gitu, betul alhamdulillah. Segala puji. Segala puji kan pakai alhamdulillah aja, alhamdulillah. Lo kenapa ada tamu nggak belang-belang? Oh, kalau ada bilangin, ada doang. Oh, itu begitu. Bolak-balik cium tangannya bolak-balik. Ini siapa ini? Oh, masih hidup aja lo. Pak, sehat lo. Lo ngutang kopi di? Kemarin belum dibayar, saya diomelin. Enggak sekalian, Cek. Sekalian dia itu tetangga ngomel. Enggak sekalian. Kumaha tuh aing mun mah. Kumaha mah kumaha. Ngutang ke sekalian. Baleni kok saya mau. Siapa ini Abang Iji? Ini keponakan. Boleh Ji, gue bayarin ya lah. Ini apa aja mau dibayarin, emang saya monyet. Oh, udah. Kandangnya baru bikin, jadi tuh sayang sama kandang. Bukan sayang sama dia, sayang sama kandangnya. Gue mau lihat dia itu begitu ya Ji, orangnya Ji ya. Lu naik apa kemarin? Mau jalan kaki Ji. Ini begini Ji. Orang nggak naik Uber. Naik Uber? Jatuh tuh anak-anak Ji. Iya. Coba lu terangin. Ada keluhan apa coba? Begini Ji. Tadi gua datang ke gudang. Sampai di sana katanya lu udah lama nggak ke gudang-gudang. Iya. Jadi gua datang nih ke rumah lo. Nih anak-anak nagih salaran di Pasar Luhur sama di Tanjung Priuk Cerincing lagi keadaan sepi pedagang. Oh, terus? Maksud gua, lu jadi kepala kuli, gua yang bantu. Selama 6 tahun lu nggak pernah datang ke gua. Tapi coba lu tolong dah sama gua minta bantuan lu hari ini. Dulu lu minta bantuan ke gua minta bantuan ke lu. Katanya lu pegang gudang sekarang udah 21 gudang sehingga dirubah menjadi pit. Oh. Ini anak-anak untuk pekerjaan. Emang pada punya kerjaan lo? Dari mana, Bang? Ay, ini anak. Begini, saya. Kerjaan gua sekarang gua udah serahin sama adik gua. Yang nama si Gaper, sebab dia nganggur di kampung. Oh, sekarang lu ganti sama ade lu, Je. Iya. Ya itu sih bagus, Je, namanya lu sama saudara. Iya. Yang penting lu kasih tahu aja si Gaper, aturnya anak gua bertiga. Oh. Nih. Kalau menurut gua sih begini aja. Lu nggak usah ganggu kerjaan gua. Lu pasar ular Gang 5 semua itu lu pegang. Nggak usah gudang yang gua jaga lu pinta, nggak usah. Itu kan memang pegangan gua, Ji. Ya. Sekarang lagi keadaan sepi, pedagang lagi banyak mengeluh. Oh. Jadi ini anak-anak berontak mintalah pada gua. Makanya gua pinta sama lu, gua dengar lu punya pegangan gudang 21 gudang. Iya. Tolong kasih dia nih anak nih. Curang 4 gudang, baru bertiga 12 gudang. Bulan kemarin lu datang lu belum ada adek gua. Tapi sekarang ada adek gua nggak bisa kasih lu. Lah itu lu udah main, Ji. Iya. Itu kan adek lu yang ngatur. Sekarang kalau misalnya anak kalau sampai dia biarin, bagaimana kira-kira gua sebagai orang dulu? Gua telepon adek gua ya. Halo 125 375 400 permen karet. Coba cepet kemarin. Ya, ada apa, Bang? Ini ada tetamu nih, temen. Oh, sekarang 125 375 400. Apa itu? Telepon, tolong. Mari. Iya. Tunggu, Bang. Lagi jaga dia. Oh, lagi jaga. Di gudang 9. Ya, coba lo suruh menghadap sama gua, Ji. Iya. Ya. Mari. Begini, situasi gawat, Jenderal. Ada temen yang dulu membela gua, tapi dia puluhan tahun nggak pernah inget. Baru kali ini. Betul. Jagaan yang lu pegang mau dipinta sama dia. Gua sih menurut gua nggak kasih. Jangan dikasih. Nah, coba lu hadapin. Kalau memang Pak Haji mau ngasih jagaan berarti pilih kasih. Saudara, siapa punya saudara? Punya nama. Nanyain nama gua. Iya. Ke Jakarta Fair beli manggis. Ini yang disebut si Gaper yang hitam manis. Gua mau hitam manis. Kalau lu mah hitam jok motor, udah hitam kotor. Per baru kenal sama yang bernama Bose. Kalau si Aji kecil dari masih gua masih main-mainan, sehingga sekarang jadi kepala kuli. Gua udah kenal. Iya. Gua tanya sama lu, bener lu dikuasain sama si Aji ke bagian di Tanjung Priok, kepala kuli? Betul sekali. Tanjung Priok, Warakas sampai Pasar Kotok itu gua yang pegang. Jadi maksud gua, anak-anak ini pada nganggur yang telah membantu si Aji jadi kepala kuli. Tolong lu pikirkan, lu kasih gua minta 12 gudang, 4 gudang, 4 gudang, 4 gudang. Sisanya lu pegang lah. 9 gudang. Siapa namanya? Gua bilang Bose. Oh, si Bose. Ya. Oh, enggak gampang pegang gudang di bagian Tanjung Priok. Sebab di Tanjung Priok ada pagar betonnya. Ini manusianya kalau pengen tahu. Per, lu tahu orang-orang pagi belum nongkrong di Tanjung Priok nih, si Bose udah nongkrong di Tanjung Priok pagi-pagi jam 6. Ya. Lu baru tiba ngajar duduk jam 12 di Tanjung Priok mau membantah apa kata gua. Lu nggak tahu siapa gua? Hah? Bose, gua bukan yang ngebantah. Sebab yang namanya saudara adalah satu darah. Kalau bukannya saudara, siapa lagi yang ngebela? Oh, jadi lu mau nantang? Iya. Lu nggak kasih gua minta gudang? Oh, kagak bisa. Lu mau bertangkap? Oh, gampang. Ada gua naik. Oh, kagak bisa. Iya, nggak bisa. Hah? Kalau sampai ada apa-apa, sama urusannya sama gua. Lu pulang. Jangan macam-macam. Gak bakal gua pulang sebelum Pak Haji gerain empat kuda gua. Jadi nggak mau pulang. Mati urusannya. Wah, kemana itu anak? Kemana Pak Haji? Kenapa lu lemparin? Ya hilang. Hilang. Ah. Mana tuh cecek? Sial gua dilemparin. Bang, ini urusan abang. Ule, kon berani sirah. Ada apa Pak Haji? Mana uangnya? Bu, Gati. mati begini Pak. Gati ngomong karo wong Tegar Kuning. Pulang, pulang. Ji, lu kayak naruh garam di air panas, Ji. Kenapa, kenapa? Mulanya asin tuh garam ditaruh di air panas hilang. Oh. Rasa asinnya. Wah, paham sama omongan lu. Begitu pula lu, mulanya lu baik, lu manis sama gua. Iya. Sehingga gua dapet kesulitan anak buah gua, lu nggak bisa tolong. Lebih baik lu pulang. Gua Ji kalau pulang, gua udah dekat ke depan, jauh ke belakang gua. Kalau lu, sekarang gua tanya, lu gua kasih 12 gudang. Anak-anak lu, bini-bini lu, gua matiin di tempat ini. Berikut lu, Ji. Mari, mari. Apa, Pak Haji? Tadinya gua udah mau sadar. Nah, terus? Karena ini omongannya si Bose, kayak dodol jatuh di tanah. Benar Pak Haji. Dicicipin manis tapi dipapak ngeres. Gua matiin. Nang diam, nang diam. Gua naruh baju. Ayo sangkutin baju di rumah lo. Waduh, nyangkut bajunya. Oh, lihat Pak Haji kira. Jangan pilih tanding bajunya. Mulai banyak omong sih. Ini hari kalau gua kenapa-napa, lu kuburin gua jangan di pinggir jalan. Kenapa nggak mau di pinggir jalan? Takut kelindas mobil. Malo, ini pertarungan darah. Doain Baba ya nong. Hidup, hidup ama nggak hidup, banyakan hidup. Lu pulang. Lu pesan aja sama keluarga lu. Lu pesan baik-baik sama keluarga lu. Ji. Buka peci gua. Thank khilaf. Surat kuasa anak yang satu lu bawa. Surat kuasa bagian kepala kuli. Bawa anaknya. Ayo bawa. Lu bawa. Ayo bawa. Ayo kita berangkat. Cepet ya. Iya. Ceng punya anak cepet gede. Bu. Ya. Apa yang terjadi terhadap Bapak, Bu? Itu kawan-kawannya Bapak yang namanya si Bose. Kawan-kawannya Bapak. Iya. Iya, Tom. Saya telat datang, Ceng. Kalau seumpamanya saya datang lebih awal, mungkin orang tua saya tidak akan terjadi seperti ini, Ceng. Emang lu di pesantren nggak punya firasat? Justru itu, Cing, makanya saya pulang juga. Ada rasa tidak enak dalam pikiran saya. Dibawa si Lola. Adik saya dibawa, Bu. Encing juga sama, kalau nggak lompat ketembak, toh. Encing lompat tadi ke belakang gudang. Cing, nyumpet di kolong kedau. Orang tua saya orang yang baik, Cing. Iya, udah terhormat. Betul, Cing. Memang dulu orang tua saya buas. Tapi sekarang dia sadar, Cing. Tapi mudah-mudahan orang tua saya masuk surga. Amin ya robbal alamin. Cing. Omongan adalah doa ya. Betul, Cing. Semoga doa lu diterima di sisinya. Saya ingin cari tahu, Cing. Jadinya begini. Cing nangis? Iya. Baik, Bu. Bu. Ceng. Ya, Tom. Sekarang saya sudah tahu pembunuh orang tua saya. Si Bose namanya, Tom. Betul. Iya, betul. Itu masih sahabatnya. Masih sahabat orang tua saya. Sahabatnya dulu. Sekarang mau begini saja, Bu, Ceng, Mang. Ya. Sekarang ikut saya. Kita ke pasar. Kan orang tua saya butuh doa selama 7 hari. Justru itu, Bu. Mana yang lebih duluan, Bu? Kita doakan orang tua kita untuk mencari adik saya juga. Bu, si Lola tenang, nggak usah ditangisin. Dia nggak bakalan kemana, pasti dibawanya tetap ke pasar. Betul. Dong, Sarmila. Iya, memek lu bagus. Bu, doakan saya. Di rumah ya. Ayo, Cing, ikut saya. Baca bismillah 3 kali. Insya Allah, Cing. Ayo. Ayo. Intilin saya. Enggak, jangan diintilin, diikutin. Pesantren ngomong diintilin kan. Braga.